Hai guys, hai kita tengok yang Itit masak kunyit. Kita masak kunyit hari tu. Panas dulu. Oli panas dulu. Buat air. Okay guys, kita masuk minyak dulu. Okey, banyak kita masuk bawang, kecil, bawang merah, cabai, kunyit, cabai. Kasar dia original. Itit masak kunyit, goreng kunyit guys. Okey, masuk. Oh, daging itit. Goreng kunyit. Wow, daging itit guys, daging itit. Kita masak itit kunyit air. Daging masak itit guys. Banyak air dia guys, nanti dia kering. Lupa masak jelu babas guys. Manis. Okey. Kita tunggu dia panas dulu, mendidih-didih guys. Kita masuk cili sikit. Banyak guys, sikit-sikit ya. Takut pedas. Tidur orang tak suka pedas. Sederhana lah pedas. Okay guys, kita tunggu dia tutup dulu. Sebelum tutup kita kacau-kacau dulu guys. Bagi dia serata dulu. Okay. Serata. Tutup. Nanti baru kita masuk perasa guys. Tutup dulu. Okey, kita ngampas dulu guys. Sudah didih guys. Tunggu dia sampai lembut guys. Okey lah, kita masuk perasa dulu guys. Okey. Kita masuk haji. Dua sudu setengah. Sikit lagi guys. Betul garam. Okay guys, kita masuk garam dulu guys. Tabur garam. 2 sudu setengah juga. Bagi dia balance rasa dia guys. Kita sampai dia kering-kering sikit guys. Kuah dia kering. Kita test dulu dia punya kuah dulu. Oh, mantap guys. Manis guys. Tutup dulu. Supaya dia mendidih sampai dia rangkai-rangkai guys. Oke, kita pressure dulu guys. Masih banyak air lagi guys. Punya air juga. Mesti mau kering nanti kita tengok. Manis guys. Oke, tukar tempat guys. Tempat kuat. Masak lah. Tukar tempat kuat sikit guys. Gas kuat. Kita blow sikit guys. Bagi dia renyah sikit. Okey, tunggu dia renyah sampai masak lah. Okey, kita cek dulu. Dia rangkai guys. Dia rangkai sikit guys. Kita sudah slow api dia guys. Tadi kuat. Karena slow.
Kalau gas biasa slow. Kalau pakai ini slow, pakai ini slow. Kita pakai yang ini. Pakai ini lagi kuat. Ini sudah lama guys. Legend ini. Oke, kita tengok rangkai lagi. Kalau tidak cukup dia punya lembut, nanti kita bagi air, bagi dia lembut sikit, slow air. Dia punya api kena slow guys. Okay. Itik masak kunyit guys, goreng kunyit lagi sedap. Oke, kita masuk serbuk sikit lah. Jadi ini skala sikit. Campur dia. Jadi kita tengok kalau dia masih keras, tambah ada air sikit. Macam ini macam dia keras tu, kita tambah air sikit. Tambah air dan guys. Kita bagi renyah dulu guys. Oke, kita cek lagi guys. Wow, dah kering sikit. Test tu. Test dia punya isi guys. Isi guys. Oke guys, kita tes dulu. Panas guys. Lembut. Campur arak sikit guys. Dia ada bau sikit, bau dia punya itik. Nanti kita ambil air. Okay guys, kita bagi langkau sikit. Bau itik sikit. Satu sudu ni guys, buang dia punya bau. Wangi guys. Ya, sudah masak guys. Kalau boleh pun kita tambah dulu guys. Tambah setengah lagi guys. Bagi rum dulu, bau rum sikit.
Kita masak kunyit guys. Borom guys. Tutup. Kita masak guys. Cik balik guys. Ini macam guys. Ini macam. Wow. Nice. Wow. Cantik guys. Kita memang gak masak ini. Itu saja. Kita tutup api dulu. Sudah. Kacau bagi spati. Okey. Siap. Okey guys, itu saja resipi daripada saya. Resipi hari ini. Okey, bye. Proses sambal belacan guys. Sambal belacan daun pula. Bunga kantan guys. Sambal belacan bunga kantan guys. Ini proses sambal belacan untuk Christmas guys. Nasi ayam. Ini sambal nasi ayam dua nasi ayam. Pekat kalau dia. Kalau dia pekat. Kita tes dah cium bau dah. Wow, wangi guys. Wow, memang mantap. Sambal nasi ayam. Okay, dia pergi sembahyang malam ni guys. 24 bulan. Si kecil tak boleh pergi. Melipat kaki dia guys. Melipat kaki dia. Ni 2 botol nasi ayam, sambal nasi ayam guys. Kita tes sambal nasi ayam guys. Memang kita pedas ni. Pedas guys. Memang pedas guys. Power. Padu guys, padu. Mana ni? Sambal belacan guys. Sambal belacan. Campur gula sikit guys. Oh, lagi. Okay. Itu sambal dia guys. Sambal belacan siap. Kalau orang suka makan belacan, makan sambal belacan lah. Ini dia. Power guys. Padu. Wow, ini dia. Power. Sambal belacan power guys. Sambal belacan guys. Ini baru dia. Masuk akal dia guys. Ulam timun, ulam pegaga, ulam macam-macam lah sayur. Kangkung.
Ini macam. Okay guys. Itu saja daripada saya. Bye. Video daripada sini. Bye.